Aparisyon sa tabing ilog ng Saragosa, sa kahinaan ni Santiago. Ikaw ang naging sigla sa gitna ng pagsakop at alinmang sakuna. Sa pamamagitan mo nagkaroon ng pag-asa. Kasama ng panahon, pananampalataya'y naglakbay. Naging kasagutan sa matagal naming paghihintay. 250 taon ang pagdating mo sa aming buhay. Pasasalamat at debosyon, buong puso namin iaalay. Birhen ng Pilar, mahal na ina, mula sa'yo ay iisip, sana'y mamasdan. Birhen ng Pilar, Maria, aming ina, kami ay tanglawan patungo sa aming kaligtasan. Bawat sandali ng paghihirap at kalungkutan, tulong mo'y aming pahinga, aming kapayapaan. Tunay naming haligi, tunay naming sandigan, ikaw ang aming ilaw, orena ng kalangitan. 250 taon ang pagdating mo sa aming buhay. Pasasalamat at debosyon, buong puso namin iaalay. Birhen ng Pilar, mahal na ina, mula sa'yo ay iisip, sana'y mamasdan. Birhen ng Pilar, Maria, aming ina, kami ay tanglawan patungo sa aming kaligtasan. May isang misyon, maging tulad ng iyong anak, pagsunod sa Ama, tulad mo kami magsikap, gabayan mo kami sa bawat naming pagtahak, patungo sa'yo, Ina, patungo
po si Reverend Father Rick Lusumpo, Pura Paroko, dito sa Nuasa Senyor del Pilar Parish ng Simon, Pampanga. Isang malugod na pagpapati sa inyong lahat. Ika-500 taon po na pagiging Kristiyano natin bilang isang bansa sa Pilipinas. Pero ano nga ba po ang diwa nito at kahalagaan nito? Well, sabi nga ng ating tema, gifted to give. Hindi ko lang po sabihin dito, ang pagiging Kristiyano hindi lamang regalo. It's not just a gift, but it's also a responsibility to give. Kumusta po tayo? Siguro po, pag narinig nyo, 500 years na. Wow! Wow! We have gone so far. But have we really live out ang ating pagiging Kristiyano? Kumusta na po tayo? Ang nasa isip ko po ay ang pagiging Kristiyano natin ay hindi lamang sana sa pangalan. Hindi Kristiyano tayo sa isip, sa salita at sa gawa. Una, Kristiyano sa isip. Pwede ba nating sabihin na ang pagiging Kristiyano natin ay isang bagay na kaya nating maipagdiwang ito? At ang pagkilala natin sa pagiging Kristiyano, hindi lamang kung ano yung nahilig natin sa iba, hindi lumago ito, lumabong ito. At ang pagiging Kristiyano natin, sa sarili nating kaisipan na pwede natin pagtanggol ang ating pagiging Kristiyano. Pangalawa, Kristiyano sa salita. Isa yun sa ating misyon na hindi natatapos ang ating pagiging Kristiyano sa sariling pangunawa. Ay lahat ay inihimok at tayo lahat ay inaanyaya na ipahayag ito. To proclaim it, to be prophets of this generation. At kahuli-hulihan, walang kwenta na Kristiyano lang tayo sa isip o sa salita. Lahat ng ito ay uuwi sa gawa. Pag sinabi natin sa gawa, kailangan maipakita natin ang pagiging Kristiyano natin. Makita ang Panginoon mismo. From the word Christ, from the word Christian, Christ. Nakikita ba ang ating Panginoon sa ating gawa? Ito po sa ating parokya, ating pong inihanda itong MTV ito para ipakita ang aming sariling contribution po, bunga ng pagiging Kristiyano namin. Kumayan niyo po ang mga iba't ibang religious organizations, ang aming parokya, at ang mga representatives sa bawat chapel po. At sa lahat ng mga iba't ibang activities po natin dito. Muna po dito ang aming Church of the Poor program, Centro ng Pakalulu para ka rin makakalulu, where we cater to the least, the last, and the lost of our parish. Isang aming commitments, pagtatalaga ng aming sarili, papahayag ng pagiging Kristiyano, hindi malasakit sa iba. Kristiyano sa isip, sa salita, at lalo-lalo na sa gawa. Doon pa lang po ang magiging makahulugan na ating pagdiriwang itong 500 years of our Christianity. Taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan.
Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Ibang daang taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. Ibang daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon. The grand horizon, 500 years of faith, grateful today. we bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Makiramdam. Kaulo mong gamat, ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan dayti, makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboreng miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi laret ang miyawa na, kumayap na lasanang malagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo, karening masakit a panahon. Man magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasawap kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang pauli ning masabal, at pamagbalasakit mi para king metong at metong. Mikabyus kaming alang kasasagpulan kaniting krisis.
Layon taryana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklismike ka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Simon Apostol, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora del Pilar de San Simon, ipanalangin mo kami. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing Diyos, Espiritu Santo. Amen. Manuel Balespin, Benedicto Santos and family, Adelina Guibarra and family,
Salamatan ng Jack and Jeremy Figueroa and family.
Makiramdam. Makiramdam. Pakiramdam. Makiramdam. Ang simbahan ay patuloy na hinahamon ng iba't ibang kaganapan sa mundo. Dahil dito, ang simbahan ay patuloy ding naghahanap ng pamamaraan upang mas maging epektibo ang kanyang pagmisyon sa buong mundo. Dito, pinasisimulan ang sinodo. Pakinggan po natin ang lubos kagalang-galang na Arsobispo ng Arkidiocese ng San Fernando, Florentino G. Lavarias, upang ipaliwanag sa atin at ilahad ang ating tugon sa tawag na ito ng Santo Papa. Pakamalan, kapatid, ing ginutamong Yesu Kristo, dakalya pa maglakbe kay kahabanan ng kayambiye. King kasuywana, may kikitya ka ring tao, may kiramdam, may naral karela, at sino pa na lang makakilala king lugod na nigpa para karela. Panayang maglakbe kaya bera. Kreting daratang aldo, ing Santo Papa Francisco, kukumbira na katamungan king awsandang Synod on Synodality. Agkat nakatamungan, pari at laiko, namikit at makiramdam kimbalang metong kay katamo. Ing Synod o Synodo, metong yang konseho ning banal at kapulungan, ungnuka rin ding obispo abiabe dalang desisyonan ding maulagang bage king pisamban. Dapot iting Synod on Synodality, betong yang makapasubaling sinodo, pauli na ning ing Santo Papa, buri na king makiagumya ing mabilog a banal a kapulungan, ibay king obispo, hanggang na king tauling bininyagan, Katoliko yaman o ali. Makibat kaniting kayawsan, ing Arkidiocese Tamo, manibad king 17 ning Oktubre, hanggang na king tauli ng Paruminggo ning Pebrero banwang 2022, agad nakatamong maglakbe, abe-abe, tingatlong dake ning kakatamong Synod on Synodality, nausan tamong makiramdam. Makiramdam niya ing Arkidiocese Tamo, nung nuka rin itamo ang timong metong balayan ng Diyos, gamitan tala rin kagiwan tamo king miyay liwang kararaptanan. Ing mumunang dapat, agawan, miyaslagan, alben la ring video, agewada rin kakatamong piling grupo ang makapatungkol king konsepto na ning synodality. Mipasiknangan, ing kadwan dapat, pamituki-tukire ring grupong mipapagsalita karing parokya, eskwela, aguman, at aliwapang institusyon nung nuka rin ding volunteers or stewards, panimunande yung pamilibayan amano o consultation para kay katamungan. Kaniting kaduang dake, miyabeya naman yung pamangawa king metong Facebook show ng Arkidiocese. Nung ka rin, magipagsalita at makiramdam ko kay kayo, kabang igugunam tamungan. Katataulian, kaniting tauling dapat, makiagom, kukumbiran milangan ding visual at music artist, banmidake karing talentura, dikil king pamanintindira, king synodality. Rening kay katamong programa, malyari lang miyakit, king kay katamong Archdiocese website, karen daratang ayaldo. Kaluguran kong kapatid, kukumbiran da kayungan na makiagom, pari at diakono, religyoso at religyosa, ating katungkulan king parokya o laiko, kaya nakanman o makatwa, misasane king kasalpantayanan, katoliko o ali. Ing mabilog a Arkidiocese din San Fernando, makiramdam niya karimbalang metong kekatam, abe-abe, agnanagnan, alang malalakwan, king banal akapulong. Manano na sanang iting pamaglakbe tamo, mga pnuyang grasya, kabering pamikatagon, ipait, ipait king pamikit, pamakiramdam, at pamanalastas, king kapamilatana ning pamanantabi,
aking banal na Espiritu. Makatalakad kami harapan mo, o banal na Espiritu, abi-abi makatipon king lagyo. Ika mong bukod, talatay, abayan mo kami, mamaleka ka rin puso ni. Amen. Ikipuin kayong malukang kalasuyo, Florentino G. Davarez. Isa sa mga napaka-importanting dokumento na nailathala noong Second Vatican Council ay ang Gaudium et Spes, ibig sabihin, joy and hope. Ito yung pastoral constitution on the church in the modern world. Layunin ng simbahan na sa pamamalagi niya dito sa mundo, patuloy nitong paglalakbay dito sa mundo, layunin niya mas maging makabuluhan, lalo na sa buhay ng mga tao. At isa sa mga daan para mas maging makabuluhan ito ay kailangan ito ay isang simbahan na marunong na makinig. Marunong na makinig sa mga pangarap, sa mga concerns ng mga tao. Kaya ang taong ito, ang ating Santo Papa, Papa Francisco, ay naisip niya na isahan ang isang sinod. At ang sinod na ito, mga kapatid, ay isang hamon sa atin upang makinig sa bawat bahagi ng simbahan. Ika nga ni Archbishop Dong Navarias, ang ating Arsobispo, panahon na para makinig ang namumuno ng simbahan sa mga tao, sa mga laiko. Nais nito na maabot ang bawat isa sa gitna ng pagkakaiba o sa kahit anong hinaharap na sugat at problema. Nais marinig ng simbahan ang boses na magiging daan upang mas maintindihan ang bawat isa. At hindi lamang yon, katapos nakinig at naintindihan, makahapi ng paraan upang mas mapalalim at mapainam ng simbahan ang paglilingkod nito sa pastulan ng Panginoon. Walang iba kung hindi ang ating inang simbahan. Bilang tugon sa tawag ng Santo Papa at bilang pakikiisa sa misyon ng ating Archdiocese, ang parokya ng Nuestra Señora del Pilar ay makikiisa sa programang inilahad ng ating Arsobispo, #Makiramdam, #Makiagum. Maglulunsad ng listening sessions ang ating parokya sa iba't ibang sektor na matatagpuan sa ating komunidad. Sisikapin natin na marinig ang bawat isa mula sa magiging kinatawan ng bawat sektor. Ang listening session ay pangungunahan ng Paris-based Synod Team na binubuo ng Kura Paroko, Coordinator, Facilitator, Secretary at Documentor. Gaganapin ito ng face-to-face at online, alinsunod sa kakayahan ng mga sektor na pakikinggan ng ating listening session. Ito ay magsisimula sa ika-3 ng Enero 2022 hanggang katapusan ng buwang Abril 2022. Nais tayong abutin ng simbahan. Nais nating pakinggan ang anumang sektor ang kinakatawan. Kaya't ito ang mga susunod na sektor na nais nating pakinggan sa ating parokya. Mandated organizations of the parish, representatives from DepEd, the non-Catholics, kabataan, the business sectors, senior citizens, LGBT, differently abled,
the women's group, the adopted families of the Church of the Poor, the graduates of the Bahay Pagbabago ni Apong Pilar, TODA representatives, the farmers group, the tiki vendors or the tiki weavers, and the representatives from the local government unit. Ang mga malilikom na kwento at sagot mula sa inyo ay ating isusumite sa Archdiocesan Synod Team. Ang Sinodo 2021 to 2023 ay isang malaking misyon na ating kahaharapin sa gitna ng pandemya at iba't ibang krisis na kinakaharap ng mundo. Ito ay isang hamon sa atin, kasabay ng Sinodo na isang makasaysayang gawain ng simbahan. Kaya mga kaparokya, mga kapatid, inaasahan po namin ang inyong pakikiisa. Ito na ang tulay upang marinig ka ng simbahan. Sa gabay ng ating patron, si Apong Pilar, at ng Banal na Espiritu, nawa ay makubuo tayo sa pamamagitan ng pakikinig ng mga makabuluhang mga kwento at impormasyon na babaunin at ating ilalahad sa magaganap na sinod ng mga obispo sa darating na taong 2023. Ang parokya ng Nuestra Señora del Pilar ay kaisa sa ating misyon tungo sa pagiging synodal na simbahan. Nagkakabuklod, nagkakaisa, at nagdimisyon. Isang ban, pakiramdam yan. Kapasalamatan daring Karigma family, Alejandro Franco, Annabel Dupo and family, Mr. and Mrs. Angelo Alfaro, Mr. and Mrs. Louis Sicat and family, Malu and Mears Makale family, Joey Hazel Simbulan and family, Crescencio and Fernando Tumintin, Jason and Jean Pusikit and family, Kiros family, June and Evelyn Oligario and family, at para king kapaldanan ng Heather Bareng at Ezekiel Andre Gonzalez. Pasibayu mayap abengi po kaya katamungan. Kaniting kabengyan, pagmasusyan tayo ing solemnidad ng Maria, ing induning Diyos. Lubos sa kapasalamatan, Cariceli Dizon, Daisy Ballesteros, Sylvia Santos, ang makatutok bilang lay collaborators. Paunang salita. Kaniting kapiestan ning Mariang induning Diyos, ing nuandili ka ring sablang babay, pagdulapan tamo ing bendisyon na ning Diyos para king bayong banwa. Panwana nakatasa ng tula at lugod ning Diyos, kambening metong ay espiritu ning kasuyuan. Ban maging kanwanan tamo naman, king metong at metong. Talakad tapo at ikantataya ing dalit a pamuklat.
King lagyunan ning ipa at ning anak at ning espiritong banal. Inginu manatiliya ke kayo. At bayong banwa, bayong yato, bayong tao, bayong panahon. Pero kapatid, bayo tayo lakwan ing milabas sa banwa, maligid tamo king milabas. Lawentala rin kapalyarian king kaya katamong biye. At lawentay nga pong Ginoo, makanano yung kinimot karing kaya katamong pamibiye-biye. Atin mong bayo nung ating pamagbayo. Atin pimpamagbayo, ding delana ning banuang 2021, nano ing gewa na kaya katamo. Lakwas na kaniting panahon ning pandemya. Asabi tamo mo, ating bayo nung ating pamagbayo. Abaya nakatamo ning kaya katanging Dong Maria, mi bule-bule, misip, karing kalam ning Diyos pigkalub na kay katamo. Libutad da rin kasakitan at syupamuri ni nga pong Ginoo, menantabe, inya akabyusan tayo iting banwa nga iti. At katatawlian king pamaglub ting bayong banwa, etami gagana ka, at yun nga pong Ginoo, uling ka rin king banwa, inga pong Ginoo, makayantabe ni kaya katamo. Kapatid, karing penandit, pigdudan tayo, ing pangayat syuni nga pong ginuking kaya katang pamibiye-biye. Karing penandit, may kulang tamo kasalpantayanan king Diyos, manyawad tamo, king kayang grasya, at king kayang pakalulu. Yagkastang inimiyag nagnaning kapanyisyan, itamongan po, magkumpisal ko, king Diyos, ang mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina. King imsip, amano, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita ipanigapuko kang Santa Maria ang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutam. Ing Diyos sa may payang tutu, pakaluan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana ang gana king biye alananga. Amen. Tamungan po. Hinupakalulu, hinupakalulu, hinupakalulu. Gloria in excelsis Deo. Itamuan. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Isa pa po. Gloria, Gloria in excelsis Deo.
sasambanda ka, pasalamatan ka. Umihanda ka, pauligin ke kami kaya. Itamuan, Gloria, Gloria, In excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Ginoong Jesucristo, bugtong ang alaking Ginoong Diyos, Cordero ng Diyos, Ikang ilang aking kasalanan iyato. Makaluluan mo kami. Di kang makalukluking wananin pa. Tanggapan mo'y panalangin ni. Itamuan, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Hindi ka'y pupunding banal, di kang pupunding ngayon, di kang pupunding katas-katasan, Jesucristo. Kapag ni Espiritu, banal, pinigaya ng Diyos, Itamuan, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis manalangin tamo. O Diyos sa ipami, ingmumo naming gawan kaniting bayong banwa, yung mitipon kami ban pasalamatan daka. Kambe ng Maria, pagmulalan ming pangabait ning kaya kanganak, at kaya bering pastul, sa samban niya at papasyag, ing lugod mi kaya. Kapamilatan ding panalangin ning induning Diyos, katman mo kami karing kaya kang kanwanan, at pagkaluban ning kapayapan ning kaya kaming yato, kingaldongeni at kaya kabanan niting banwa. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Ing liturhiya ning Amano. Mumunang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ding bilang. Ngana ning Ginu kang Moises. Sabian mo kang Aaron at karing anak ng lalaki. King iniya ing sabyanda ning babyere ing bendisyon karing memalen na ning Israel. Panuwanan nako sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayo sana ning Ginu, king ganakana, at maging malamyo ke kayo. Manano na sanang lingapa na kayo ning Ginu, at pagkalubanan kapayapan. Makanyandeng sambitlan, ing lagyuko,
karing memalen na ning Israel, at panwanan kula. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kesana, king lupa mong malam. Ban ing meto sikluban, abalo na ing kekang kaburian, at ing pagkalugmong kaligtasan. Bustan mo lang bansa, tumulalo at dalit masaya. Uling alang pamangabiran, ing kekang kayatulan, karing sablang balayan, at kekalang patnubayan. Manano na sanang ding tao, O Diyos, ika ing karelang purian, ika sana ing puriana ning meto sikluban. Pepanwanan nakatamongan ning Diyos, sana igalang det pitakutan, nuka rin man. Ikadwang pamamasa. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Galacia. Inyang miras na yung mituldong panahon, tinubod nening Diyos ing kayang anak. Mi bait yaking metong nga babae, at mi biyebyeya lalam ng upaya ning batas daring Hudyo. Bana lang at busan detang at tsuking sakop na ning batas. Ban malyari tamong maging anak na ning Diyos. Anting katunayan king ikayupin, anak na kayo. Tinubod ning Diyos ing espiritu na, ning kayang anak karing puso tamo. Ing espiritong mamawos masikan. Tatang kanakong tatang, uli na niti, anak na kayo ning Diyos. Na kayo alipan, at nung ing Diyos, gewa na kayong anak na, ibyen na ke kayo ing sablang mangain tulid, karing keyang anak. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapong ngeni ban parangalan, ing mayap pabalita. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Ginu manatiliya ke kayo. At kekantinuri Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. Ikaya kekaolimu. Ding pastul me malagwalang meko at atagpon dalari Maria ampon ni Jose at ikit deing bingot makakeraya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingot, belitara kareleng sinabi na ning anghel tungkol kaya. At ding sablang me karamdam king balita da ring pastul, mi pamulala lang emunano. Mi tanam lareting bage, king pamiisip ng Maria, at mi bule-buleya tungkol kareti. Mi balik laking marangle, ring pastol, kambera ring kapuryan king Diyos, uli ning sablang dimdamda, ampon ikit. Makayakmangan, ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggo, inyang miras na ing aldo, masirkumsisyon niya ing bingot. Pe malagwan deng Jesus, ing lagyong binye na kaya ning anghel, bayuya pa, may pangagli. Ing maya pabalita ning Ginu, Amuyan kekaoliso. Luklok tapo at makiramdam king homilya. Merry Christmas! Di nga liwa, may kakunulang mag-Merry Christmas. Uling balada, yarine, ing Pasko. Ing kamatutuana na, may gumpisaya pa yung Pasko niyang December 25, at po, it extends up to January. Po, panawon na yung kapaskuan niya. It's never too late po, to greet you and to greet datapong taong, you pa greet Merry Christmas. May paintagon, ing kaya katampong kapag masusyan niya ing solemnidad ng Maria, anting induning Diyos, makapalubiya, king panawon ning kapaskuan. Kaya po, so it's still a Merry Christmas. It's still okay to greet each one a Merry Christmas. And you said a Happy New Year? Akmaya naman po. Uling pagumpisan tayo ing Roman calendar. Take note niya po, January, February, we call this Roman calendar. Pero tandaan niyo po itamong Katoliko tintang sariling kalendaryo. We call it liturgical calendar. Tandaan na niya, turo ko na po kaya kayo ito. May gumpisaya kapilan. Inyang mumunang Domingo ning Adviento. Remember? Okay. So when you say Happy New Year, we are referring to the Roman calendar. Niya po. Pero kalupan nga sabi ko ng ding kapatid ko, tayo kakalingwan. Po tamitakpan niyo, yung kaya katamong kapag masusyan niya ini king Happy New Year, a greeting. Yung kaya katamong kapag masusyan niya ini, agyang paulit-ulit, iyapining solemnidad ng Maria, anting indu ning Diyos. The solemnity of Mary as Mother of God. Ating ko ba pong aftershock, inyang simbang bengi. Inyang nilabasan pong simbang bengi. Agyang nuka rin pong baryo o chapel, talagtaran ko kanini, San Nicolas, Santa Cruz, San Miguel, San Jose, Santo Niño, San Isidro, San Pedro, at syempre, kiniking kaya katamo pong parokya, kiniking barangay San Juan. Ang gana niyang panyalubong Pasko. Simbang Bengi, panyalubong Pasko, December 24, itang alasot ng Bengi, meto mundimdam ko, mga pamulala ko, kareng dakal da rin taong sinimba. Can you imagine, agpangking kaya katampong datus, almost 2,000, inya pong December 24, 8 p.m. At kareng balang baryo niya po. Maintain po, very consistent. Ating meto nga duwang baryo, consistent, everyday, daragdagla po, ring sisimba. Niya po, ang gana niyang kapaskuan, inyang December 25, uling sinimbahan na lang niyang bengi, ala nang masyadong simbang ay kanya, nga mo anong makanitan Pero sa pakpamurin po, at ating pang makakatalakad. At ngeni,
Bala ko, medyo dumitak tamo, pero halos pareho tamo. Makakapagmulala nga napin. At masanting yan po, karingat syuking online. Akakit na po pati retang kelwal because of our CCTV. In fact, ngayon ako magkamali, kayo mas marakala pa po. Nyapin po, maya pa oras, kaya kayo po nga tsukilwal, detang monitor, at least akakisyo po, mga palyari, kaya tikilog pisamban. Nung pandemya, po, pandemya pa kanyan, nung pandemya, nga extra challenging, karen pong simbang bengi committees, po, 2021, itang maintain tang protocol niya po, nyapin na, itang mo naman yung makakapagmulala ka na ako. The dedication, the commitment, minyad sadla po, lang simbang bengi, committees 2021, balang baryo, of course, the religious mandated organizations, kikarelang sakripisyo, kaya magbiyayla pa po, mag-serve laking aluwang bisitas, migisi lang bak maranon, po, at makapagmulala, muna man, karelang pamamiyak, karelang oras. Sa bagay, babalikan ko po yung Banwa Ketiking Parokya. Mumunang Pasko ko pa mo po, 2019, tandaan niyo po, ala pa pong pandemya kanita, keniking kaya katang parokya, makanyan ikit tamo naman kanita. Mga pamulala, karing kaya katamo po nga, pamag-sakripisyo, karing kaya katamo pong pamakiyagum, karing kaya katamong liturhikal na selebrasyon. Agyang king ebanghelyo, may basang ini, mga pamulala ding pastul, king balita daring anghel. Dimdam tayo nga mano ngay ni pamulala lang munano, nga na, king ebanghelyo. Kabud, dimdam daring anghel, ing balita, may nga pamulala. Lalo na, inyang atagpuan dalari Maria, ampon ni Jose, at ikit de, ing bingot makakera, king lalabangan. May nga pamulalala. Tutoy nga manuwa ning anghel. Tutoy balita ning anghel kaya katamo. Hoy niyo, right in front of our eyes. Po, how blessed they were, po, retang pastul. Ilang minunang may kasaksi, po, king mumunang Pasko. Ka mga pamulala, kapilang pa mo, babalita de, nginit yun harapan mo, ing Diyos, ing anak ning Diyos, ami katawan tao, inya nang gewadag pangking ebanghelyo, kay ba't na nito, belitade, ing sabla, kareng aliwang tao. Itang karelang kapagmulalan, itang ikit da, pemalitada, kareng sabla. Well, nung ding pastul, may nga pamulala, I'm very sure of this. Maria, yapeta niya po Jose, ing tatang, ning bingot, Jesus, mga pamulala laking may nga palyari. Bala mo kapilang pam, balikan tayong kwento, tandaan nyo, bala mo kapilang pam niyang, belita niya naman ng anghel, Gabriel, kang Maria, imilam na niya. Tandaan na niya itang eksena nga ita, itang makakatakot, makalingas-ngas, Maria, agad-agad, may katango, uling, naintindihan yung mga palyari, dapat tingwanan Fast forward, ngini, yan, mipal tutu. Tutupin ni nga manwaning anghel Gabriel. Tutupin yung pangako ni nga pong Gino. Ing depatani nga pong Gino, nga pamulala. Tutupin, dalaga ko dapat, king upaya ni Banal Espiritu, milamnan ko ang ibayid ko anak na ni Diyos. Ing Emmanuel, Nya, gana-gana, minuli, makapaniwala, king makapagmulalang dapat ning Gino. Let me focus first on the word mga pamulala. Kapilang tamong mga pamulala, ini po, meto nga diwa, para ka na ako ning bayong banwa. Makapalug, ngayon panahon ning kapaskuan. Sabihin da po yung Pasko para ka rin yung anak nga tamo, po. At metong po ka rin, katangian ding anak, alupang mawawala ng ini, yapin itang magmulala. Makananay mga pamulala, balikan tala, ring anak amalati, ding anak ka, meto nga, masanting nga katangian karela. Ating ko po nga po, maski nang akit na, maski nang gawan da, maski nang
ng araranasan, yung bukang bibig na po, wow! Wow! W-O-W! Wow! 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 Hi! Atso kayo? Hi! Katahimikan daw. Wow! Pwede sabihin, wow! Wow! Nani nga po ko, wow! Nanuman, dinan may candy, pagdala may candy, wow! Nga na, At yung panton, wow! Luwal me, wow! Manakit siyang cake, wow! Masilabing nasi, wow! May papatela-rimanang po itatang na, wow! Makapagmulalangan kayo. Ale, makanyala rin anak. Gana, it's wow! Makapagmula, bala mo itang bayo mong bayo karelo, ing bage-bage niya po. At, tani kakakita at araranasan ni nga pong Ginoo. Kasi, alata ng wow experience, king kanako pong obserbasyon, at king kanako pong karanasan niya po. Tani kakit minsan ni nga pong Ginoo, araranasan ni nga pong Ginoo, kasi ala nang makaniti. Wow experience. It's not being childish, but it's childlike. It's something na pwede tamo pong dalan. Hanggang yaning matuwata na that wow experience. Niya po, bukang bibig tamo, balo ko na yan. Dati na yan. Saneta na kanyan. Ala nang bayo? O reta-retang bukang bibig tamo? Yang-ya. O kaya, mas mangibabo, ing sakit, daring kapalyarian, at ning kay mitatakpan niyang Diyos, akikimot ka rin kapalyarian. Magmukmuk, imbes na lawen. Po, imbes na lawen nga pong Ginoo. At yung pong English word kanini, let's be proactive than reactive nga na. We've been so reactive to things, po, but can we once and for all be proactive? Meaning, suspend your judgment first. Look at the blessings. Look at the blessings behind every experience. Po, nginitaya po siguro kailangan ni Marites. Mare, sabyan mo na yung latest keka. Nung makananong may nga pawaw ka king depataning Diyos keka. O di wow, kesa aking naning Marites. Kesa aking naning latest, naning chika minute. Marites, ngeni mo na mo sabyan ng latest. Itang tauling may nga pawaw kaking apong Ginoo. Dele, mas proaktibita. Kasi kayo, ating may ito, mong Marites ko po lagyo nga na, pong gagamitan niya po yung Marites, manasakit ko po. Na ako man po chismosa nga na. Manasakit, kaya ako luwa naman ikang sabyang kong chismosa, ya ako man to. I'm speaking general terms ako, ngini, let's be proactive. Let's use it in a positive way. Marites, maging tang Marites. Sabihan, ikuwento, naning latest keka. King biyemo, king may nga palyari king biyemo, may nga pawaw ka, king nga pong Ginoo. Minsan, pigkalob ni nga pong Ginoo, ing meto nga bagi, mo piyadyan, mo man, inyawad, ka mga pawaw. Marites, ngini ka magmarites, mare, nanong latest. Ngini, nung ating marites, atin mo namang maricor. Mare, paki-confirm mo nemo, nung tutumo naman yung sasabihan ng maring test, keka, mga pawaw ka naman kang Lord, mare, confirm. Kayo kasi, nega la, gawan talang positive. Dakal maricor kene, mag-confirm kayo naman, karing depatani nga pong Ginoo, po, at malaguyang gawan ini, uling lakwan tayo in Banuang 2021. Sagli, ako pa excited sa lubungan in 2022. Laman tayo pa mo in 2021. Nga ko pinking introduction nandin, balikdan, nakaburiking Kapampangan, malikid, kimilabas. Yan bayong Banua, ibalik tayo ting wow experience. Gana-ganay ba't king Diyos? Maski kasakitan, atin, wow, gulot dareti. Can I get an amen to that? Amen?
maski kasakitan, ating wow. Puta mo muna makapawaw ka. Wow, kasakit, Lord. Wow, Lord. Pero, be proactive. Ka mayayari. Mapupupuskit ang sakit. Or sakit. Nune, lawin mo. Gulot dareting kasakitan na reti. Ating pamuring, wow. Maski ring maro ka tao. Atin la namang kayapan at pagmulalan tamo. Ka mga pawaw. Balo mo, neng kahit ang kataka judgmental dakalya tattoo, makanyan, baka ating ko experience makanyan, iyapang memye, limus, kitang metong, dalan-dalanan diyang makanyan, datang makatasbuak, makanyan, ang poretang isipan ko mong mamye, makanyan, pero may nga pawaw ko, inyang tindinal, makatatuya, tingang tingga, kini, tingga pa kini kaya pati pang memye limus. So, pati reti. Pati COVID. Yan, balikan tayo naman. Magadwata ng banwa. Atin mo naman maya padulot. I emphasize that last Christmas in my homily. Nung keraklan, in COVID, disgrasyaya. Kanako may ganyang grasya. Tsuko po kanita, December 24, Kapitangan Benge. Nga akong makanyan, kikatamungan, may itong iwasan tamo, itang COVID positive ka. Pero kanako yung sabihin, COVID positive, yay, kaya begay mako, kaya begay tatang ko. Ang gaking hospital, hanggang may wala labi it depends nga napin. So kaya ka nung makanano mong lowen na nung perspektibo. So even that, now I could say, wow, ang diyan niya mo muna, wow, kasakit, Lord. Dalawa ha, hindi lang isa, wow. Pero sumagid na nita, wow, yapa mo rin. Uling ating yang binye, mayap, balita, kanako yung apong Ginoo. Makanyan tayo pong balikan ng banwang milabas po. King kagipitan man o kanawan nga napin, king kalungkutan man o king tula, king kasakitan man o kalusugan. Wow, Lord, what a year! What a year! Pero, akabyusan nga. Nisadsad kami. Pauli ning pamanantabe mo. Amen? Di tayo palakpakan ng apong Ginoo for that. Wow, Lord! Akabyusan niyo. I'm very sure. At tintamo ang kwento kin 2021. Tintamo ang kwento kin 2021. Pero again, bahay tayo lakwan, balikan tayo. Iting banuang iti. Iting meto nga kwento. May late yarugo. Uli rin nga ginaldo ng junior, ilang penyali ng pantalon. Inya, New Year, excited yung junior, uling magpantalon niya for the first time. Anak ya, for the first time. Penyali ng pantalon. Rengkeyang Aguinaldo. Sinubok na yung junior. Bahana, ba't makabaya? Wari usually po tambayo yung pantalon. Makabala na yan, naman talagang customize, hanapin. Benta yaruging asali ng junior. Pigkasya niya yung kayang Aguinaldo. So sinubok na ba't makabaya? So mintaya kang mana, pakiputot men yung pantalon ko, makabaya. Sulod kayong simba po to, mga kanyan. Kaya ba't nga naman, mo ko storboan, nga yung magluto ko. Bisya pala yung magluto. Pamanganda, panyalubong, bayang banuan. Mintay ka nga China. Papaputot na yung pantalon. Hey, mag-makeup ko pa, kabit may paken, po tayusan ke. Nga nga Chinang makanyan. Kaya ba't mintay wali king may atong napangkapatad? Aro, mamalot tiya. Regalo at pwedeng storboan. CCBA Junior. At inugsena yung pantalon king kama. At may patutudya Junior. May patutudya. Yan luwali yung ima. At may lunos siya rugo. Pinutot niya yung pantalon. Kaya ba't datangin nga siya? At may konsensya king wali. At pinutot niya naman yung pantalon. At kaya ba't datang niya naman yung meto nga kapatid. At kusa na yung pinutot yung pantalon. Anyang sunod na yung junior. Ba't shorts niya mo? Yung mumuna ng pantalon. Yung pantalon, may ginya mo shorts. Meto nga masanting agawan nga ng bayong banwa habang mamaligid tamo king nilabas. Nano, ing pamamansin at pagmulalan, ing nga pong Ginoo muna, kadua, imbalang metong kekatamo.
Nung makananong ni Maria, mi bule-bule, yang anak ng Ebanghelyo, karing bagay de pataning Diyos kaya, bali po yung mi bule-bule, bule, ayo kaya tang gule, ne? Ako niya muna, bala bule, mi bule, mi gunam niya. Manalang niya pa yung mi gunam, mi reflect niya, o English niya mo, ne? Beli ka na, inganggang sablang may nga palyari. Ne? Uling, misa ning Diyos, kalupan ning karanasan ng Maria, linaway na katamo. At pigmulalan, inyang tinubod ning anak na ban maging kalupatamo. Wow! Iti mo munang wow! Ang Diyos! May ganyang tao. May kisawot iya kay katamo. Inaliwa kay katamo. Oh, nung ipawaw kaya kayo, ako nabalo na, ano pang wow kaya kayo? Diyos siya, linubos din kayang panga Diyos. Mig babaya. Mig assume yang tao, may ganyang tao, may ging kawangis, may kapatad, may ging kalupataya, except king pamikasala. Bahan kanita, bakit nang lugod na kayakat ka na ako? At bahan kanita, pagkalub na kayakat mo yung kaligtasan, at may kabiyata mong alananga. Oh! Wow! Oh, thank you kitang metong mga pa, wow! Wow! Di wow! Ano ni mga anak ne? Di wow! But it's true, kapatad. Nung balikan tamo yung kwento nga ito, meto nga makapagmulala, munang makapagmulala, minunay nga pong Ginoo. Linawin na katamo. At tinubod na yung anak na ban maging kalupa tamo. 2021, I'll be more personal kaya kayo. 2021, kalingwan. Iting banwa nga, halos sabela may wala rin pengari ko. Kako, personal kayo ne. Kaya kalingwan, 2021, August 26, and September 5, hanggang mate ko siguro, Krishna, ako kalingwan dating date sa reti. 10 days apart. Baloy na po ito, Diyan pabalik-balik, pero pardon me, therapy, kanako ini, kukwento kong paulit-ulit kaya kayo. Ne? At may COVID ko naman. Halos tinabili na ako naman. Halos mila ko na ako naman dugo. House kanina, itang sabintang kasalpantayanan, ang popang datang reactions. Why? Bakit? Makanya, ne? Pero, itimurin po yung banwa. Tandaan nyo, pigmasusyang tayo, king parokya tamo itang 250 years ning pangatatag ning kasalpantayan king parokya tamo. Wow! Ay, di wow. Huy, mapalad tamo. Yako linawe kayo makanini. Blessed ko, ako'y kura paroko. Yung parokya ini, anyang mag 250 yung parokya. Akit po ita. At how blessed you are. Asaksyan tayo, Tituambet, our PPC, akong pimangnya. Ka-bless tamo niya. Makanaan tayong palampasan ini. Agyang pandemic, agyang makapakananrugo. Ilabas. Tayo ilabas. Let's make it bongacious. Ali, magmayabang, deserve na ng parokya, bang malikid kimilabas, nung makanano, iyapong pilar, ingapong Ginoo, pinantabayanan na katam, at miras tamong 250. At eka mga pawaw, pa mag 250, mga 6 months, rewind, at yung metong nga tao, minta kiniking pisamban, man tagasan Simon, po, at alam mo, casual mo, I just met him somewhere, acquaintance mo, and then dita ka invitation, and then karas na kini, first time, may maglawe-lawe, may ngutang niya kong Gilbert, PPC, kanako na anong buring pagawa, na anong dream, na anong pangarap. At iba't katlo ng balik, basta yakong mo nga ang gakong 3 million kanya, nana. Now you're learning. Uy, eka mga pawaw. Hey! Not 1, not 2M, 3M, at, mga palundag ko pa kayo, at, pandemya, anyaraguking chancery, anyang manyad kaming resibo, o kasi kailangan niya raguing resibo pa kanita, makasahog king kayang tax pala, makanyang palayta yan may nga syakla, may nga pamulala, nuka rin ikit yan, nana. O tayo pakilala kaya kami, na. Potatin yung kapatad yan, na. Sabihan mo na mo ka nga mong rin, na. Pakilala na naman kaya kami po, baka naman, na. 3M, kaya po agad belita, kaya kayo ito.
Pero anya pong 250 years, October 12, ne po, sinabi kaya po yung may pabalitin, or see, ka mga pawaw, karening baging depatani nga pong Ginoo, ining 2021, particularly on a personal note, kimbiye ko, and as your parish priest and as parishioners, abig masusikin 250 years ting pangatatag ng kasalpantayan ng parokya tamo. Ato ini po aluwa mo po 3M gay niya po. Dakalya tinubo din nga pong Ginoo, ban akabyusan yiting kapag masusyan. At meging yung makabaldugan. Ikayo po, niya po, instrumento kayo naman po. At babalik ko po, kingapong Ginoo, in kapasalamatan, paulinin kaya kayong sawop. Then sinaling t-shirts, 250. We were only like targeting 250 pieces of t-shirts because we are 250 years. Pero pilan la po rin, kaya kayo pong tinangkilik at mesari, may doble po, more than 500 t-shirts, commemorative t-shirts were sold. At miyayaluwa pa pong grasya. At kay bating makataba pong puso, yapin din akakityo pong rin, po. The tike, lamps, po, the chandeliers, of course, everything, po. At paulining, wow, ni nga pong Ginoo. Come to think of it, agyang ketangal doon ito October 12, makaburol ya po'y makumpoy tatang ko. October 11, inyong pegong pisamitang public viewing. October 14, yung mikot-kutla. Ako balang panamdaman ko inyang magmisa yapong dong. At suko po kanita, tang high mass, 7 o'clock a.m. mass. Ako po pigilan ni sarili ko, mixed emotions. Malungkot ko, uling how I wish, asak siyang dang mako, ining mga palyaring, kitiking pisambanta mo, king parokya mo, po, dapat alanalo. Pero at the same time, masaya ako. Panandaman kuling, ikit kula rin, taong sinaw, ikayo po, at data pong kaya katampong donors, may kasing bala kanita, ring aliwa, online lang may kiyabe, lalo na rin kaya kataong donors sa liwang bansa, the TV monitors, ibatla po rin, po, karing kaya kataong kapatid na deboto ng Apong Pilar, taga San Simon at aliwang bansa, particularly King USA, po, pero baloyo po, nanong tinimo ka ako, tinimo, meaning, naning may katagkil, kapanamdaman ka na itong October 12, sabi ko kayo, I'm more personal now. Inyang enthroned tayo, ing beneradang imahe ng Apong Pilar, that we can call our own, po, manatili na yan. Po, ing kaya katamo pong imahin, beneradang imahe ng Apong Pilar, habang mamangat niya, asak siya niya po ita, mamangat niya. At kay ba't habang mamangat siyang makanyan, pakaram ng tayong team song. At kinantada rin UP Madrigal Singers. I think first time ito. Kinmeto nga parokya, yung magkanta, yung Madrigal Singers. Pero more than that, the lyrics, po, the melody, and then the singing, and then, aluwa, pankandam, adyang yapong dong, papansinan kaya kanito, po, mangalay-ngalay aluwa, and he confirmed that, inyang maghumiliya. Goosebumps nga napin, makakapangilabot, at mas meging personal yak ako, ang tining sasabihan niya, uling, kinlub ko, tima ko, ampoy tatang ko. Wala mo itang personal message ng Apong Pilar ka na ako, habang mamangat siya. Alam mo sabihan na, Among, you may have lost your biological mother, but I will practically take her place. You may have lost your biological mother, but she will practically take her place. Wapi naman, May wala yung maning ka na akong pengaring babae, kitiyato, biological mother, but we have our Blessed Virgin of Pilar. Anya, totoo, nga ng Apong Montores tang 5 p.m. Mass, balikan kaya mo sinabi na, mapalad kayong 1,000 Simon nga na, uling atin kayong indong lalapitan, king nano mang oras, lalo na ka rin kapag subukan, ihapin ing indu ning Pilar. Nga nga ako yung December 24, Kapitangan Benging Misa, is it by coincidence? First parish ko, Kenny San Simon, under the title of Our Lady of Pilar? I don't think so. Again, ating yung plano nga pong Ginoo. Ating kung hindu, ing Apong Pilar,
apig kalub ni nga pong Ginoo, emo ka na ako, kaya katamungan. Nalibutad ning kapagsubukan, ating tanglapitan. O yan, iya pong pilar. Anting pengari, makasadyayang makiramdam. Makasadyayang sumawok. Makasadyayang manantabe. Agyang nado pa yung kaya katamong dala ng kapagsubukan. Inya, kimpanlub ning bayong banwa. Kapatid, maus at pasawag tamo kingindong birhen. Inginduning Diyos sa kaya katang pagmasusyan ngini. Ingilapit na katamo, lalo king anak na. At, o ini po siguring kaya katamong pangadine, dagdagan pa yung kasalpantayanan tamo. Ban akabyusan ngan, inano mang datang akapagsubukan king daratang abayong banwa 2022. Of course, nobody knows niya po. Dakal ngini pa mo, nega reactive. Mas masakit yata yung 2022. At yun namang Omicron. Few days ago, ikita mo, daragdag na naman din kaso king Manila. Niya po. Pero, adwang banwa, sidsad na nakatani nga pong Ginoo, ngini pa, tumakot tamo pa, ngini pa, proven na, nakatali ko nga pong Ginoo, may sadsad tamo. Of course, there are protocols still we need to observe, pero makaya sa tamo, sagot na tayo ni Mama Mary sa kanyang anak, ating Panginoong Jesucristo. Last, pero baluyo, nano yung peka may pabalita kaya katamo yining sa salubungan tayong New Year? Nano ya? Ngining sa salubungan tayong New Year, lawen making kapampangan. Sinabi ko niya last year, lawen making kapampangan. New king kapampangan is bayu. Ale, year king kapampangan is banwa. Bayong banwa. Banwa! At karin king banwa. At siyo, nga pong Ginoo. Nambro yung sabihan nita kapatid. Makapanayan ni nga pong Ginoo, kening daratang abanwa. Bayong banwa. At yun maninayan ay niya lata ng dapat pitakutan pa. Ay niya masaya tayang salubungan ining bayong banwa. Agyang nano pa, indaralantang kapagsubungan. Agyang nano pa, ding datang huling balutami nga pong Ginoo. Nakatamo lakwan. Masayang kapiyasan ng Maria ang tingin doon ng Diyos at Happy New Year kaya katamungan. Di wow! Happy New Year kaya kayo nga po. God bless po. Palapan tayo pong basibay nga pong Ginoo. Ang po pa yung Birhen ng Pilar. Talakad tamo nga pong ini at pasyagin kaya katampong kasalpantayanan makiapeta mo nga po. Sasalpantaya ko. King Diyos, igpang mayupayang tutu. Lina lang king banwat yatu. At kang Heso Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ning banalay espiritu. Mibayit kang Santa Mariang Birhen. Linasa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete. King katlungaldo sinubliyang mebye. Pepayta siya banwa, makalukluk. Wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka ring mabye, ampong menga mate. Sasalpantaya ko king banala espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. King saop ning nuwan na Birhen Maria, mausta king Ginoo, ban itugtog na ing kayang kanwanan karing sablang anak ng Diyos at king mabilog ayatu. Karing balang panalangin kaya katampong pakibat. Ginoo, panuwanan mo kami at ingatan. Ulitan tayo po. Ginoo, panuwanan mo kami at ingatan. Ginoo, itugtog mo ing kang grasya, king Santa Iglesia, baning kabilugan ng balayaning Diyos, sumulong ya king kasalpantayanan at kapanaligan. Ban mi kapamisan metong at pamitambayan, pilatan ding mamuntukan at ding laiko. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, panwanan mo kami at ingatan. Ginoo, bendisyonan mo ring sablang pari at reliyoso, bamibiyebela agpangking ebanghelyo at ipasyag deity. Banding pusura mi bukulatla king balang metong, bamigit dong lingapan ding peka malati at tauli. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, panwanan mo kami at ingatan. Ginoo, bendisyonan mo ring sablang pengari, bang maging tapatlat malugod, king metong at metong, antimonong makanano kang tapat, at mamulog karela, banikablas ding sarili mong lugod, karing karelang anak. Ipanalangin tamo king Ginoo.
Ginoo, panwanan mo kami at ingatan. Ginoo, bendisyonan main kay kaming bansa, ban mi kaustisya busal mi. Kapanintunan para karing sabla, banding ngega na gana, mi kapamitagon la karing likas ng pibandyan, at kapayapan at pamisan metong kingke kaming pamiyayaliwa. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, panwanan mo kami at ingatan. Ginoo, bendisyonan mo ring magdulap at ding magduda, ding masakit, hulila, may balo, ding malungkot, ding sablang mamusan karing mabayat ng karganing biye, dinan mong kapanaligan, ipayabot mong ipakit ning kekang balayan, ing lugod mo karela. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, panwanan mo kami at ingatan. Tanggapan na sana ng Diyos, din kaya katamo ang kapasalamatan at din kaya katang kayadunan, lalo-lalo na itamo hanggang sinimba. Ang timurin yun o king kayarian ng maligaya, rin kapatad tamong mayangon na biye. Lakwas na rin minunan ang ining banuang 2021, kamag-anak, kapamilya. Pagkalub na sana, ing biye alanang kakarela, ipanalangin tala po, King Ginoo. Ginoo, panwanan mo kami at ingatan. Makuyad pong katahimikan kapatad, at duwan tamo yung sarili tang kapagnasan, at ding kapagnasan da rin kaya katang kapatad, amay nyawad ka rin kaya katamong pangadi. Ginoo, bustan mong imbanuang iti, maging metong yang banwaning grasya, kapayapan at saya para kaya kamingan. Bang ayarapan mi, ing paintungol kimit nung kapanaligan, at mi biyebe kami king lugod mo, nginit kapilan paman. Amen. Lukluk tapo, parang king pamagsadya karingayin. Ayang pamilya
kaddapo. Manalangin kayo, kapatid, ban iningke katamong taon matanggap ya, arapaning Diyos igpang mayupayang tutu. Tanggapanes sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginong Diyos, malugod ay pa, kaniting tinapet alak daralan mi harapan mo, ingke kaming ayin, para kaniting bayong banwa. Kapamilatan ding panalangin ning induning Diyos, ipaintulot mong akayabe miya ingke kanganak, kaniting kapag masusyan eukaristika, at kimbalang aldo na niting banwa. Nung makanano ng babye ingke yang sarili ke kami, saupan mo king mirake ka ring sarili mi, king metong at metong king balang aldo babye mo ke kami. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ing Ginoo manatili ke kayo, yat na yoreng pusuyo, pasalamatan tayo, ing Ginoo a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parate at numan karinoy pa, Diyos kilananggat lubos mayupaya, kapamilataning meto nga makapagmulala at pasabing misteryo, ing luwan na Birhen Maria, kigline ing bugtong mong anak, at delane king dalise ng sepupunan, ing ginuning banwa. Ya, ay lang akikilalang lalaki, may gimetong yang indu. Ya, aming anak, may natili yang Birhen. Nano pintula ing kaya king adwa mong susunakalam, mitnuyang kapag mulalan king kayang pangayindong Birhen, at mitnong tula king pamibait na king mengabos. Kapamilatana, ring anghel karing banwa, yayampang daing karelang panalangin ng pamanyamba, kabang magsayala harapan mo, manggaman king alananga, misuge sanang siwalami king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, layon ngamingang kakanta. Banal mingi pa, karapat dapat nakangpuryan ning meto yato, uling king kapamilataning kaya kang anak, Yesu Kristong ginume, at king kayupayan ng Espiritu Santo, dinina mong biye at kabanalan ing sabla. Alakantok ng mamawos, king kaya kang balayan, bang manibad king kayaslag ning aldo, ang gana king kayalbog na, ing dalise dawon miyang pangya bilang kapanyamban king lagyo mo. Ipapagamwa mo mi, ing pabanalan mula,
king espiritu mo, rating ay na daralamit darawon keka, ban maging katawan at daya noning kekang anak, Yesu Kristong ginumi. Aminutos ke kami, bang pagmasusyan miya, iting Eucharistia. Kanitang benging mi panganyayaya, kinuwaning tinape, pepa salamatan na kat pinuri, piraso net binyene ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, itiyeng kanakong katawan, amitawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't naningapunan, kinuha na yung kalis, pasibayo na kang pasalamatan at pinuri, at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran na rin kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, makiabeta mo nga po. Cristo, Cristo, sinunlik ang nebe. Cristo, datang kang pasibayo. Ikaw ang kasan, ning Ipa, gaganakan mi, ing kamatayan, ing kaya kang anak, ami nga bus kaya kami. Ing kayang maligayang pamanyubling mebye, at ing pamaytas na banwa, kabang panayan mi panyatang ng pasibayo. Inya, darawon miya kaya ka, bilang kapasalamatan, iting mabiye, at banala sakripisyo. Balikdan me, ing yayain ing kaya kang Santa Iglesia, at lawan ming midawon king sarili na. Paulin ing kamatayan na, ikuha na kaming sinot keka. Pagkalam mo, king ikaming misulusulo, king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kaya sanang metong ayan hanggang dawon keka, at papalyarya na kaming mirakayanan king pimamanan din kaya kang Santo. Muna, kambenang Maria, kapilan man birhen ay hintuning Diyos, kambening nuwan mong apostol at maligayang martires, kambe ng San Simon at ding sablang santo, paulid ding pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat king arapan mo. Iba iti sanang ayin ding pangasot mi kaya mamungayang kapayapan at kaligtasan para king mabilog ayato. Pasik nangan may kasalpantayan at lugod, ingke kang banal kapulungan, akasalukuyan maglakbek iti king yato. Kambening kaya kang talasuyo, ipapa Francisco, ingke kaming arsobispo, i Florentino, ding sablang obispo at pari, at ding mabilog mong balayan, ay natbus ning kaya kang anak. Ipapakaramdaman mong mong pakalulo, ing panalangin, naniting pamilyang pinulong mong marap kaya ka. Lunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasawot. Ganakan mula naman po, ding kapatad ming mayango na biye. Ding sablang keka, may matulan at memon na ketiking yato. Lalo na rin pangadimi po kaniting Santa Misa. Malugod mo sanang tanggapan Gino, king kaya kang kayarian, anong nuke manayang magkamit lubos, king ligaya mong alanangga. King kapamilatan ng Kristong ginumi, at king uli na pagkalugmo king yato, ing sablang bage mayap.
King kapamilata ng Kristo, kambena at keya, ipang mayupayang tutu, kagumning Espiritong banal, pupuryanda ka at parangalan, manggaman kingalanangga. Kita mo nga po. Amen. Amen. King panlubning bayong banwa, at yun ay nga pong makapanaya Inya, ngini masikan tamo lub, maus kayo, manalangin tamong mitnong kapanaligan at lugod king ipa, karingaman nung tiro na kay katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami kinuki sa blang marok, malugod mi pagkalubing kapayapan king panawon mi, banking kasopanin kaya kang pakalulu, para ti kami kabos king kasalanan, miligtas ki sa blang kaligaligan, kabang mahinay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming tala pangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nun nilawan mo yung kasalpantayanan kaya kang banal na kapulungan. Pamayapan mo yung pong bilugan, nagpangking kaburyan mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Kapatading kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimorin. Bakit tangin ni kakametong tamo king kapayapan ng Kristo, kapayapan kaya kayo man po.
Karon kapatid, nyo ing kordero ng Diyos, nyo i Kristo, ing milalako king kasalanan ning yato. Mapalad tamo nga nitang mayawos, king apo naning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keko, dapat ikas miyay nga mano mo at kumayap na ako. Talakad tapo. Kapatid, ing katawan ng Kristo, Amen. Karing atyu king pibale-bale, habe-habe tayang pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko ing atyu ka king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da kang igit king sablang bage, at pag nasan kong tanggapan da ka. Dapat pauli na ning pinandit era kaatanggap king sakramento, umek hamuman espiritual kening puso ko. Kakaulanda kang bala mo mawari, tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. O
palakad tapo. Manalangin tamo, Ginong Diyos, malugod ay pa, binyeme kaya kami kaniting Eukaristiya, inganak mong Yesus, bilang kayantabe miking kaya kang dalan, ning kapayapan, ati Mariang Induna, bilang pialimbawanan miking kasalpantayanan, bustan mong ingke kang grasya, king banwang iti, maging maygit masikan king kaya kaming kainan, at pansariling kaburian. Panuanan mo kami at bustan mong di Jesus at Maria, agyaganda kami, baning sablang sabian mit daptan, munye kapurian keka, ngenit manggaman king alanangga. Luklok tapo para karing mapila na kapanyawsan. Muna po, kapabaluan, bukas, uling Domingo ya po, ating pamurin pong misa, ne po, nyari nga may kasing bangini, pakisabi, alas 7 ning abak ya po, ing misa. Tuki po ing binyag, ne po, 7 o'clock a.m. Mass, and then, around 11 o'clock ya po ing binyag. Mo, pwede pa pong simba bukas. Of course, ne po. Nung filyo pa mo rin pong simba, okay mo rin po. Ne? At anti mo rin, king kapupusanan niting banwang iti, ne? Ako po sumawang pasalamat, kareni pong tao, ne po, organizations, ne po, grupo, may natili, may nantabe, kanako, nung balikan ko po, ing banwa ko ketiking parokya tamo, mag-atlo na ako pong banwa. Kaya daratang May, yung ma-install ko po, 2018, nung ako po magkamali niya po. Yung itang first Pasko ko pala was December 2018, alapang pandemya. I stand corrected, December 2018 niya po. 19, 20, 21, 3 years na ako po. So at lupa pong banwa. Pero may ngapit na niya po yung kanakong banwa, kaya tiking parokya. Ako po misadsad nung alalo po, reting tawong bari kong pasalamatan at balikan niya po. Kaya nga pong uling pigkalubno po ka na ako. Siyempre, mumuna pong dili, rin ka na akong kayantabe, kaya tiking parokya, the Parish Pastoral Council, headed by our coordinator, Tito Ambet Kudia, the Parish Finance Council, po, their members, together with the Chapel Pastoral Council, Balang Baryo po, at intamong Pastoral Council niya po, tatalakad ngayon pong leaders or volunteers. Intutuna po, wala pa talagang official, pero po atin na pong titukan, manigobra na po. Niyang Simbang Bengi, kayantabe daring Simbang Bengi Committee 2021, lubos kapasalamatan ka rin SB 2021 committees, Balang Chapel niya po. At datang Chuking Central Committee, di Simbang Bengi, RJ and Sir Je, dakal salamat king kay kayong sao. Of course, under the Parish Pastoral Council are all the religious mandated organizations, Alang Patanat, Manantabe, Manatili, Magtiyaga, Agyaning Kay, Stricto Yayamong, pero po, akakit na po, kitang kabilang banda, bakit kailangan tamong maging makanita niya po. Deng may natili, ito pong may Manantabe hanggang ngayon tilo po, dakal salamat kaya kayo. At antimo rin po, karing miyayaliwang collaborators tamo, karing misa, ne po, at karing kanako pong pamilya, king kumbento, the convent family, particularly my convent staff, dahing kaya katampong staff, ikong Gilbert, of course, nakaragulsaw, kong Gilbert, ne po, antimo rin Toto and Richard, and of course, there's Kai and there's Ate Edna and my convent family. Ne po, volunteers langan po rin, ne po, dening aliwa pong miyembro. Antimo rin po, lubos ka pasalamatan pa si Bayo, kang Father Edwin, Father Brian, ay may nantabi niya pong Simbang Bengi. Ne po. Antimo rin, king kaya katamo pong LGU, kareng barangay captains, kareng Balang Baryo, kareng barangay police, the chief of police, ne po, COP Jess,
And then, dito po may nantabe, king Simbambengi, ang gana po niyang kapaskuhan, dakal po salamat karela. Kaya katang barangay Captain Ketty, higit kaya po kayo ni Cap Irish, together with your family, dakal po salamat. Karing suporta karing mga labasan pong banwa. Niya po, karing Church of the Poor Committee, niya po, patuloy pong mahanantabe, sasawop, niya po, manimuna, karing kaya katamong social action programs, dakal po salamat. To our Bahay Pagbabago also, ang gangini, at po may kapamuklat waiting for the go signal of Apong Dong, niya po. Thank you naman to Konsihal, ex-Councilor Day Tayag, our Chief Administrator, dakal mo nang pong salamat kaya kayo. Karakal po buring pasalamatan. Magmula niyang may gumpisa ako po, kaya kayong pong donors, benefactors, dahil mamaya pahamangan, na po yung pandemya, kaya po merano, kaya po kaya ulatan abiyas, dakal po salamat kaya kayo. Karing ningkay, bigla, datang namo, maus niya po, karing at karing online niya po, rin magpadala pong sahop through GCash, through bank transfer, nung karing kayo man pong ini, Yato, nung karing kayo man po party ng Yato, dakal po salamat, karing kaya katamong online viewers. At ang timurin po, writing improvements tamo, facilities, upgrading of our social media. Thank you po, pauli na po ng South, yun naman po niya pin-afford tamo pa mo po ini. At syempre, thanks to the generosity of sharing their talents, din kaya katamo pong kainakan niya po, din kaya katamo pong volunteers ala pong bayad niya po, babiyading sarili da bang sumuyo, king kaya katang parokya, at syempre kang Apong Pilar. At syempre kaya kayo nga po, parokya ng Apong Pilar, dakal salamat, king atlong banwang pamanantabe, at lupa pong banwa. Yung kaya katamo pong sulungan, sana po karating atlong banwa, mas maging yung makabaldugan, king pamisasan niya itong pamisawp-sawp, tamo po. Palapakan tayo po yung Apong Ginoo. Karing grasyang tinggap tamo po. At ang timurin, meto mo naman po siguro pamikatagon, manyad sorry na po, paumanhin, hanapin, nung atin man po sakali, in the past days, in the past years, kasakitan na loob, na po, kamuanan, unintentionally, of course, ang ting metong penghari, ang ting kura para ko hangad namo, yung pamisasan metong maging malago yung selebrasyon. That's where I'm coming from. Yan, nung paraking nga pong Ginoo, samasan tamo, soso palipit, lalabas. That's why metong current triggers ko, itang potang ka makaprepare niya po. Yan yung kayo makayap siya ko pong amano. Nung sakali, ating kung apa na sakit, kanako pong panyad ng dispensa. Pero gagawang ko po ito, ulim pong paraking nga pong Ginoo, paraking kasulong ng kasalpantayanan at ng balang metong at metong. So, I'd like to take this opportunity as we begin this year na po to start the year with the right foot nga natin to say sorry to all the limitations. I'm not perfect. Nobody's perfect. I'm trying to be the best way I can. King Saup ni Apong Ginoo. And to the Ministry of Liturgy, dakasalamat, RJ, king kang sawop, at karimiyayaliwa pong members of the ministries niya po. To the Ministry on Service, Recto, and kung who's this, Noel, and Tita Let's, and Tita Mildred of the Church of the Poor. Maragul pong salamat kaya kayo nga. Wow, wala na akong masakit po mamanggit specific names na po. Patating ko pong banggit, pero God knows at the end of the day who you are. Ikayo pong sinuyo, patuloy susuyo, whatever season na po, in sickness or in health, for better or for worse. At suko po manatili. Dakal po salamat king kaya kayong tiyaga at pasensya. Kaya kayo pong mababang talasuyo na po, patuloy pong susuyong katatsyo kayo po. Na po. At yabe po ka rin kaya kayong panalangin, tao ko naman po kalupayo, at matindi mo naman po kapag subukan yung daralanan, dapat kailangan talakad na po, para king nga pong Ginoo, at para po king kaya katamong patuloy pamanyuyo. At bilang katataw yan po, with your permission, allow me to thank my departed parents at the end of this year. Po. Apong Peli and Apong Victol, my beloved parents who passed away this year. Please join me in thanking them for everything. Sa panyo pong pangadikula. At kaya be po, kaya kami pong pamilya. At kaya katang pong daranas pang kapagsubukan king panahon na iti.
King Makuya da katimikan, just a few moments of silence. Please help me pray for my beloved parents and all our departed loved ones. Ipagkalug mo ilanang kang kapainawan karela o Ginoo, aslagano saning sulumong alananga. Ipainawan mo sa aking kapayapan. Amen. And lastly, since it's the solemnity of Mary, Mother of God, I would like to offer a song, a tribute para kay Katangin Dong Maria, who has always been there. Our mother also. Mangalinga, alang patanat manantabi kay Katamo with the song, Salamat Maria. As we end this year, we thank her for her generosity and for her undying and conditional love to all of us. Sa lawak ng dagat na aking tinatawid, tanging pangalan mo ang siyang laging sinasambit. Hanap-hanap ang pangako ng iyong lambing, inaasam na tuwin ay nasa iyong piling. Sa araw-araw na paglusong ko sa buhay, ikaw lang ang saksit, nag-iisang bantay. Dayuhin man ako ng lungkot at hirap, tangkulan ko't lagi, lingap mo't hiyakap. Salamat Maria sa iyong pagpisan, sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa iyo. Sa araw-araw na paglusong ko sa buhay, ikaw lang ang saksit, nag-iisang bantay. Tayuhin man ako ng lungkot at hirap, tangkulan kong lagi, lingap mo't hiyakap. Salamat Maria sa iyong pagpisan, sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa iyo. Salamat Maria sa iyong pagpisan, sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa iyo. Salamat po.
talakad mo po at parangalan tayo ingindong Maria king masigan na palakpakan. Salamat. Maria, salamat. Apong Pilar king pamanantabe. At salamat kaya kayo nga po. Patagal po. Nakaliwang kaya po rin kaya katampong kapatid king Santo Niño. As you know, by January, next month niya po ito. Tomorrow, niya po, is the month of January, piyestada po. So rin karelang pastoral, kaya berin kay nakan, may ginitiate la pong t-shirt, niya po, may print la po, those who are interested to grab a personal shirt of Santo Niño, at tilo po kitang main entrance. Niya po, tilo po ka rin tayong king Santo Niño, and then the team t-shirt, para po kaniti pong karelang fundraising. Ito pong nanding, kalimang pong binggit, ito pong may likom nanding second collection, those are for the Odette victims. Ito po balayo, kanakula po. Habang magkanta ako mag-second collection, po, para po karatang Odette typhoon victims, pamurin po. Padalala po King Chancery. In case ako po may kapamye, po niya, dakasalamat kaya kayo pong bingyeng saop ka rin. Pasibayo, Merry Christmas and Happy New Year. Pasibayo, balik tangan niya. Ganun kay nga pong Ginoo, palapan tayo. Thank you, Lord. Wow. Thank you for everything. Ing Ginoo manatili kay kayo. Tukuyo rin kung tukyo para king masusing bendisyon. Ing balang maya pa kalam menibatan king ipa ning sala. Mananasan ang pagkalob na kaya kayo. King umpisa niting bayong banwa, ing kayang grasya at sablang kanwanan. At ikabus na kayo king sablang kaligaligan kaya kaban ning biyeyo. Amen. Amen. Pagkaluban ako sanang matibe kasalpantayanan, alang kupas sa kapanaligan at lugod, manatili manggaman king kapupusan. Amen. Panuwana no sana ring sablayong aldo at dapat king kayang kapayapan. Pakiramdaman din kaya kayong panalangin at tayrana kayo papunta king alananggang biye at ligaya. Amen. At bendisyonan na kayo ning Diyos mayupain tutu, ingipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Umay na ko king kapayapan, masayang bayong banwa kekongan, at manatili sana kay kayo yung kasablalaning Ginoo, karing sablang aldoning biyeyo. Itamuan, salamat king Diyos, salamat. Pasibayo, Merry Christmas and Happy New Year kaya kayo po. God bless you all. Ilabas niya ing pamanwa, pabanwang pamanwa.
Sa Paskong darating, Santa Claus